J'entends dans le couloir des morts une rumeur qui nous poursuit. S'attache à nous, nous course et puis cherche à engluer nos routes. C'est beau comme ils s'aiment, ils fuient. S'aimer comme eux, c'est beau, c'est fuir toujours, tout le temps, tout le monde. C'est beau peut-être, mais c'est n'être qu'à soi, à deux. C'est être seul dans son délire. Telle la rumeur qui nous poursuit. C'est beau comme ils s'aiment, ils fuient. Regardez ça, putain, c'est beau, hein. Et ça le dit, sachant surtout que deux qui courent, c'est pour tomber. Que deux qui se barrent, c'est pour crever. Que deux, ça existe un moment et qu'un moment, c'est pas beaucoup. Ça se dissipe, ça devient flou, c'est peu de choses dans la caboche. Un souvenir ni beau ni moche, tout figé dans son sang. Qu'à deux, c'est rien, on passe le temps avant que ne revienne en plein la cavalcade des chiens chevaux, hurlant le bonheur d'être seul. Voyez comment ils s'aiment. L'un à l'autre, la terre au bateau. Ils disent et rient. Et sous sourire, la certitude qu'on va bientôt se déchirer et se haïr. Que ton pull tient, je te le brûle, que ton collier, vas-y, je le noie dans l'eau du fleuve si profond. Ton parfum tourne à la charogne, tes sourires écailles de poissons et nos mains, parking, ou parquer les rats à jaillir de nos plaies. Leurs mots tournent au manège des métaphores du pire. Du caverneux et du cryptique, tout suinte l'humide des caveaux pour les entendre, ces tristes cons dégueuler leur malheur, jeter leurs anathèmes à la face de ceux qui courent à travers plaines, sans oriflamme et sans Dieu, sans espoir ou porte-voix. C'est beau comme ils s'aiment, ils fuient, parce qu'en plus, faudrait rester, hein. Il n'y a pas d'ailleurs ou d'autre part. Il n'y a que nos amants qu'on pardonne d'y croire, parce que c'est con, les amants. C'est ça qu'ils pensent. C'est beau comme on s'aime, on fuit, mais si soudainement gonflé par un vent du dedans, les amants lèvent au ciel des bras chamanes pour dégager les nuages noirs de l'horizon de leur amour. Les crétins prophétiques, les contempteurs de joie, conglomérats de garde-fous, s'agglutinent et s'attroupent. De tout leur corps font un barrage et parlent de la voix, de la morale, de l'ordre et la sécurité. Baissez les armes, baissez, c'est qu'on ne vit pas comme on veut. Qu'on ne brûle pas les villes. Qu'on n'incendie pas les maisons où dorment tant d'amour déçus, déçus peut-être, amour quand même, répètent-ils de leur voix morne. Voix de caveau, encore une fois. Baissez les armes, baissez. Ils sont millions à se lever. Millions de têtes balancées au rythme fou des automates. Qu'oppose-t-on aux amants feu? Sinon le job et l'horaire fixe. Sinon le monde dans son jus poisseux de réglementation, de forum en actiris, de salle de classe en réunion pédagogique, de brainstorming, de soirée cool au carré d'or, des artistes en vogue à Paris, je dis Paris, mais Bruxelles aussi. Même sourire de pétasse et d'enfoirer les champs des culs pour un rôle de figurant, théâtre du parc à plein temps. Bordel, c'est beau, nos lignes de mire. Baissez les armes, baissez. Combien sont-ils? Ils sont millions. C'est terrifiant, autant de cons, en lieu et place d'espace ouvert. Et toute la haine qu'ils vont verser au terrain vague du silence. Baissez les armes, baissez les armes, répète-t-il. Baissez les armes, allez, baissez les armes, baissez les armes, baissez les armes. Mais nous, on s'aime, on dit, à feu, à corps, à cri. Nous sommes à deux la loi nouvelle d'un monde où nous régnons enfin. À qui voudriez-vous que nous rendions des comptes? Rien n'est ici vendu à l'immobile, nos investissements dans le réel, ici, maintenant. Et tout à nous, le monde, on prend et vos logiques, on vous les laisse. Calcul pour cerveau détraqué. Baissez les armes, baissez. Répétez ça le temps qu'on ait forgé la langue des baisers à même l'humus et la poussière. Langue nouvelle et corps nouveau pour se défaire de vos mains moites et disparaître de vos circuits. C'est beau comme on s'aime. On dit mort aux morts et vive la vie. Laurence Viel, pour parler d'elle, est, c'est certain, une marraine, une grande sœur, une inspiratrice énorme, et c'est une joie d'être ici ce soir avec elle, parce qu'elle ne nous quitte jamais vraiment, et comme elle est la marraine de cet événement, enfin voilà, on la salue en retour. Enfin voilà, c'est une personne d'une générosité incroyable. J'imagine que certaines ou certains, je vois des têtes qui opinent, l'ont entendu. Voilà, enfin, c'est quelqu'un qui a un cœur énorme et qui a tant fait pour des auteurs et des autrices belges, mais tant ailleurs aussi, je pense, à épauler, guider, encourager. Et c'est certain que moi, je ne serais pas devant vous si je n'avais pas rencontré Laurence, son souffle et sa façon d'habiter l'espace et le monde, quoi. Enfin, voilà, c'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Et que voilà, bah oui, vous aussi, j'entends, oui, tellement.
Je vais vous raconter une petite histoire. Petite. Dans la nuit du 22 au 23 mars 2023, j'ai rencontré un individu très particulière, vrai, je ne sais pas la genrer, je ne sais pas si je vais la genrer au féminin ou au masculin, c'est possible que je dise Yel à son endroit. Cette personne nous a confié un manuscrit intitulé Train Nuit. Cette personne nous a dit, voilà les textes, j'aimerais que ces textes potentiellement deviennent livres et soient dits un maximum d'occasions. Et on en a parlé avec mon éditeur, Antoine Waters, et en fait on a constitué ce recueil qui est en effet sur le point de paraître, là maintenant, qui est là, il y a 10 exemplaires en primeur, genre ici, ça sort officiellement le 22 mars en Belgique. Je voulais vous en lire des extraits, parce que cet individu est échappé d'un fameux train nuit qui traverse l'époque. J'ai cru apercevoir quelque chose par la fenêtre. Je ne peux le dire, je ne suis pas fou, j'écris. J'ai cru apercevoir quelque chose par la fenêtre. Je ne suis sûr de rien, c'était peut-être... Mais j'ai très peu dormi. Il n'y a jamais eu que la nuit de ce côté des vitres. Nuit totale, j'aime à dire. Nuit noire, et c'est une donnée factuelle, absolue. Je veux, moi qui n'écris jamais, graver dans l'écriture ce que j'ai cru apercevoir, dans une langue ancienne, lointaine et reculée. Ce que j'ai vu, je crois, c'était comme l'aube. Oui, cette lumière porte un nom, et je veux m'en souvenir. Avant cet éclat furtif, inouï, je passais mon temps à dormir, ou presque. C'était tout comme. Le train nuit est une longue somnolence. Je suis seul au wagon 73. Je crois que cette personne est belge, donc je dirais 73. Je connais le nom de mon wagon, ignore le nombre total de wagons que forme le train nuit. Aucune visite, sinon celle de notre contrôleuse, et elle ne dit jamais rien. Mais ne lui en veux pas, je n'ai rien à lui dire en vérité non plus. Au début, ne pouvait m'endormir. Je guettais son passage, luttais en quelque sorte, surtout ne pas piquer du nez quand elle passe pour l'implacable contrôle. Mais les paupières, c'est dingue, se fermer sans arrêt. Impossible à l'œil gauche, impossible à l'œil droit, même alternativement, de se maintenir ouvert. C'était drôle et terrible, cette lutte imbécile entre les yeux et les paupières. Au début, donc, je guettais son passage. J'étais tendu à cette époque. Et les muscles crampaient en permanence. Aujourd'hui, le corps sait, se relâche, s'abandonne, se réveille tout à fait quand il faut. Quand elle passe, ne me dit rien, moi non plus, ne pipe mot. Nous regardons quoi? Rien, je veux dire, non, on ne se regarde pas. Je tends mon ticket, invariablement, elle le prend, vérifie, date et heure improbable en un jour oublié, c'est correct. Invariablement poinçonne le même trou, me rend le ticket, disparaît vers le wagon 74. C'est un balai comme un autre, mais cela, pour tout dire, ne m'amuse plus beaucoup. Avant le train nuit, je dois le dire, ce n'est pas que j'ai honte, c'est un temps révolu. Avant le train nuit, je fumais. C'était un plaisir quotidien et je le préservais dans toute la cohue des jours, dans l'enfilade des moments pas voulus. En ce temps-là, je travaillais aussi, ce n'est pas que j'ai honte, mais n'en parlerai pas. Je ménageais des pauses. Je disais des pauses clopes. Tout le monde disait ça. En réunion, en meeting, en répétition, venait toujours le moment où quelqu'une lançait pour la tablée « pause clope ». On avait, je me souviens, un verbe pour cela. On clopait. On prenait des pauses clopes pour cloper, et ça clopait, clope, clope, on clopait. En soirée particulièrement, je dois le dire, en soirée c'est lointain, mais ça me revient avec le mot clope. On sortait pour danser, pour boire et pour danser. Ou pour interrompre la danse, on allait comme ça dehors, je veux dire, on sortait dehors et on clopait. On disait cloper particulièrement en soirée, parce que cloper c'est plus que fumer. Cloper c'est vraiment enchaîner les clopes. Alors ça, en soirée, cloper c'était recta, quoi. Cloper comme ça, on clopait sec, quoi. Hein. Comme ça, on enchaînait comme ça, nos poumons nous regardaient faire, chuintaient docilement, et la gorge, bon, le lendemain, gratter, c'était systématique. Je parle de ça... Parce que dans le train nuit qui traverse l'époque, dans ce train à grande vitesse qui traverse la nuit, on ne s'arrête jamais. Et à ma connaissance, aucun compartiment n'est réservé aux fumeuses. Personne ne fume ici. Bon, je dis ça, en vérité, je n'en sais rien. Peut-être aussi au wagon 74, peut-être, qui sait, en fait, j'en sais rien. Je vais me contenter de parler du wagon 73, m'en tenir à cela jusqu'au prochain éclat. Disons donc que je ne fume pas, moi, au wagon 73. De toute façon, j'ai plus de tabac, plus de feuilles, plus de filtres. Je parle de soi, j'écris ça, mais en fait, voilà pourquoi qu'importe, mais quand même, voilà, j'aimerais, moi, vaincre... le souvenir du tabac.
Ah, je fêterais ça, tiens, comme ça avec ma contrôleuse, tiens. Je dirais comme ça d'ouvrir pour moi un wagon-restaurant et un grand cru d'eau de source. Je demanderais cela si pour de bon je parvenais à vaincre le souvenir du tabac. Pour l'instant, je dois bien le dire, n'y parviens pas. Je roule entre mes doigts des clopes imaginaires, avec une minutie à faire grincer les rails et les aiguilles des horloges. Mes doigts ont déjauni avec le temps, ont retrouvé leur couleur d'enfance. Je voudrais dire d'enfance, oui, mais à quoi bon, c'est un peu ridicule. Je ne fume plus et c'est tant mieux, disent les annonces santé publique. Mais elle me dit, merde, encore un truc tout englouti par ce foutu train de nuit. Et je voulais terminer ce moment en vous parlant d'un recueil collectif, puisqu'on a la chance d'être invités, nous les Belges, dans ce focus. J'ai coordonné un recueil dans la collection Bookleg que publie David Giannoni, dont on a parlé, qui est notre éditeur à Jérémy Tholomé, qui est aussi présent sur le festival en ce moment, qui n'est pas là aujourd'hui, mais qui sera là quand il est ici demain, lui. Hein. Voilà, demain, donc je vous invite vivement à le rencontrer aussi, parce que c'est un poète super. Et donc dans cette collection, l'avantage c'est que c'est 3 € pour que la poésie soit super accessible. Et nous, comme on était 8 poètes, poétesses à avoir écrit dans ce recueil, on a décidé de ne pas se partager le 1 € qui revenait aux autoristes, mais de le reversé à une association qui s'occupe de reloger des femmes sans abri à Bruxelles. Donc voilà. Et Laurence a accepté d'écrire un texte pour ce recueil collectif qui s'appelle La Plaine, qui est un peu l'idée du monde d'après. On s'était dit, ok, s'il y a un monde d'après à inventer, on l'appelle La Plaine, et on lui donne matérialité, quoi, corps. Et donc, elle a écrit ceci, notre amie Laurence. Personne n'a su, tout le monde a cru que j'avais disparu. J'ai vécu sous la terre, ça m'a pris comme ça. Il y avait dans la plaine, bord du canal, les énormes platanes qui nous faisaient de l'ombre. Immenses platanes qui avaient vu tous les siècles passés défiler en halage, en chevaux laboureurs. Les platanes bien alignés, avec leur base de troncs vastes. On aurait pu s'y lever. Personne n'a su, tout le monde a cru que j'avais disparu et je me suis levé. Au pied vaste du platane, je suis rentré sous terre, resté là tout enroulé, roulé ma bosse là, roulé ma fosse entre racines le long du canal, et c'était beau. Ni froid, ni chaud. Chaleur d'arbres à fleurs d'écorce. J'ai bu la sève terre, je suis terre et je suis craque et je suis terre, et sous cette terre qui craque, je bats, je m'abats, je bâtirai mon nez, mon aîné, mon épée, mon épine, mon aiguise, mon églaise, tout craque. Et tout s'effondre. Et je suis glaise. Et tu es glaise, tu es tété, tu es terré, et sous cette terre qui craque, je bâtirai mon nez, mon aîné, mon églaise à tes pieds. À tes pieds qui me foulent, à tes pieds qui me foulent en grâce, je bâtirai mon églaise. Et tu es glaise, et tu es grâce, et tu es, attention, grâce, n'écrase pas le papillon. Et tu es pipi, tu es pied, tu es pierre, et tu es peau, tu es popo, tu es paupière. Et sous cette pierre, oh oui, sous cette pierre, je bâtirai mon nez, mon aîné, mon églaise. Oh. Et tu es glaise. Et tu es feuille, et tu es branche, et tu es grâce, et tu écrases la fourmi, et tu es elle, et tu es ciel, et tu es pierre, et sous cette pierre, pipitié, sous cette terre, pipitié, sous cette terre, grâce, je batifolerai mon aîné, mon églaise, je bâtis, sous cette terre, mon églaise. Laurence Viel.